tsaug rau txhua leej txhua tus tuaj nrog kuv mloog xov xwm nyob rau hauv nroog Ntxaib no. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 5. Yog hais me ntsis xov xwm txog rau Minneapolis, nyob tau rau Minneapolis tod no ces muaj tsib tug me nyuam tub yog teenager na, yog hnub nyoog pas mas li 14 mus rau 16 xyoo, tau nqa phom mus khuj los yog nqa phom mus khoo neeg nyob rau ze rau UFM. Yog hais tias leej twg muaj me nyuam mus kawm ntawv tod los nyob ze tod los yuav tsum ceev faj. Tsis li ntawd no ces nyob rau Ventura Village tom Minneapolis thaum hnub Tuesday tsaus ntuj ntawd 5 moos 15 ntawd no ces tau muaj ib tug txiv neej raug tua nyob rau sab tod. Tam sim no ces tub ceev xwm tseem nrhiav hais tias leej twg yog tus tua. Ho nyob rau hauv nroog Saint Paul downtown no no ces thaum sawv ntxov hnub Tuesday thaum 4 moos 20 sawv ntxov ntawd, nyob ze rau Xcel Energy ntawd ho tau muaj ib lub tsev kub hnyiab. Ces lub tsev kub hnyiab ntawd nws ho los kis rau ib lub hotel thiab ib lub apartment. Lawv tsis paub hais tias yog vim li cas leej twg ho muab lub tsev no hlawv. Ho nyob rau hauv nroog Ntxaib no, Saint Paul thiab Minneapolis no, xyoo no me nyuam yaus pib school yog 9 hli ntuj vas thib 8. Txhua leej txhua tus yuav tsum kawm distance learning los yog kawm hauv tsev until superintendent lawv tseem tham hais tias saib lawv yuav ua li cas tom ntej no. Ho nyob rau Anoka no ces lawv tseem tsis tau paub hais tias xyov lawv yuav pib lawv qhov school no li cas, lawv tseem sib tham txog qhov no. Tiam sis nyob rau hauv nroog Ntxaib no no ces lawv hais tias yog me nyuam yaus pib school no ces lawv yuav muaj support los yog hais tias lawv yuav pab me nyuam yaus li lawv pab tau. Thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog xov xwm txog tav no. Ua tsaug nawb.